Quiero actualizarme, creo que estoy desactualizado, creo que sí. En verdad, el bruxismo, hay muchos artículos científicos nuevos, hasta 2 a 3 años, que han cambiado mucho. Principalmente, hay un artículo que llamamos de ISTAB, es un artículo que es una herramienta estandardizada para avaliación de bruxismo. El ISTAB es muy actual y son directrices para qué debemos hacer, qué debemos investigar en nuestros pacientes, qué debemos mirar en una férula oclusal de pacientes con bruxismo. Muy interesante. Hablaré todo de estas actualidades para ti, especialmente en un evento 100% gratuito y 100% online, que es la jornada más allá del dente. Entrenamiento práctico en bruxismo de TM y férulas oclusales. Estoy contigo.